Aqui. Vamos lá. Music, celebrity, entertainment, showbiz. Welcome to the Town Trend Show. Yes, bakunzi ba The Town Trend Show, iyi ni Linda La Costa TV ibazaniye ikiganiro. Ndazi neza yuko mwari mukinyotewe. Ni byinshi mukeneye kumenya, kuko murazi neza yuko aha tubahereza inkuru atahanu na hamwe ushobora kuba mwazikuye, ariko twebwe tukaba tubazaniye inkuru dufitiye ubuhamya kandi tuba twatoje neza kandi ziba ziri ku mwanya. Ndakubwira ati banza ufyonde subscribe kugira ndakubwire ikintu uno munsi naguteguriye, ko ndazi neza ko mudukumbuye. Tubigire umugenzo guys, tubigire umugenzo mu gufyonda subscribe kenshi, dutumira n'abagenzi bacu gufyonda subscribe. Isa uyu munsi rero Copie Kore araje, aragarutse, abazaniye inkuru iriko iravugwa cyane muri Buja Flavor. Ni Sadbi Saturama Bafre aho aherutse gusinya na company izwi nka Crown Royal. Ni ishyirahamwe risanzwe rikora ibintu by'inzoga, amaji, rikora ibintu byinshi. Iryo shyirahamwe rero rikaba ryaramwizeye Sadbi, aho ryamuhereje amafaranga atagira uko angana guys, amafaranga menshi cyane, aho abenshi batangiye kuvuga ngo ni ububeshi n'ibiki n'ibiki, aho banamwemereye umuduga. Uyu muduga bakaba bavuze neza yuko utaramenyekana icari cy'uwo muduga, marike yawo. Sadbi Satura rero akaba atakintu na kimwe arasigura kucerekeye iyo Crown Royal n'ivyo vy'umuduga n'ayo mafaranga, ariko abanyarusaku, abasutwa bakabandanya bandika ivyabo. Ariko twebwe nka Linda La Costa TV turaje tuguhereza umuco. Ni imodoka iyo muriko murabona ngaho, ni imodoka Sadbi yifotoje ko ni imodoka yavuzwe ko byinshi, ariko twarababwiye kuri Linda La Costa Facebook, turababwiye neza yuko ari imodoka iri ku isoko. Sadbi rero inyuma yo gukora umuziki akaba afite n'izindi business zo kudandaza ibintu by'abantu, kuko ni icitegererezo cy'u Burundi. Murabizi ko akurikiranwa n'Abarundi. Murabizi neza yuko asanzwe akurikiranwa n'Abarundi benshi benshi cyane. Ivyo rero bikaba bigaragaza umuririmbyi, ubukomezi bwiwe n'inguvu ziwe. Ivyo rero bikaba bizwi cyane nk'abaririmbyi benshi boba hanze arivyo bibatunze, kuko murazi neza ko YouTube ata kintu guys, ariko zijya proje za pembeni nizo zituma umuririmbyi aboneka yuko ari international, kuko ntihakura agafaranga kenshi. Icyo twosaba nuko ayandi mashirahamwe, turazi neza ko abagwiza tunga ari benshi guys, ari benshi cyane, nuko bokwizera abaririmbyi bacu b'Abarundi, kuko niho borira, niho bakura umuceri w'umwana, niho bakura ubugari. Ayo rero akaba ariyo makuru twari twabateguriye kuri uno munsi, aho twaramutse tuvuga ati reka tuhereze umuco Abarundi ndetse n'abanyamahanga bariko biyumvira vyinshi ku muririmbyi Sadbi Saturama Bafre. Yesa, ariko amakuru y'ubusutwa n'urusaku batubwira neza yuko ari mu kuduhiga isasu. Murazi yuko yasamye aba yasamye. Turabakunda cyane. Yari Copie kuri microphone, banda mudukurikirana. Turabakunda cyane. Ciao ciao. Music, celebrity, entertainment, showbiz. Welcome to the Town Trend Show.